Khaṱulo ya khothe ya ndayotewa ya mahoḽa nga ṅwedzi wa Lara yo sia ṱhanziela ya vhuhosi vhuhulu ha Vhavenḓa ya Vho Toni Mphephu Ramabulana i tshi fhaladziwa. Iyi ṱhanziela ya vhuhosi vhuhulu yo vha yo ṋekedziwa Vho Toni Mphephu Ramabulana nga Phresidennde wa kale Vho Jacob Zuma nga ṅwaha gidimbili fumimbili. Vha muvhuso wa vunḓu ḽa Limpopo vha ri u imisiwa miholo na dziṅwe mbuyelo dza muvhuso kha Vho Toni Mphephu Ramabulana zwo thoma u itiwa nga murahu khaṱulo iyi ya ṅwedzi wa Lara mahoḽa. Riṋe sa muvhuso wa vunḓu ro fanela u tevhela zwine mulayo wa amba zwone, ndi ngazwo zwine zwithu zwine vha tea u zwi wana zwino fana tsireledzo na dzi benefits dziṅwe dzine dza vha hone dzine muvhuso wa funa u dzi ṋea khosikhulu a zwi tsha ḓo bvela phanḓa u swika heḽo fhungo ḽa hangeini vhuhosini ha Mphephu ḽo no ḽo no fhedzisiwa. Zwa zwino hu athu vha na o tewaho uri u ḓo vha ene khosikhulu, ri ḓo lindela tsheo ine ḓo dzhiiwa na musi ho tevhelwa milayo yo fhambananaho uri ndi nnyi ane a ḓo vha khosikhulu. Vha nnḓu ya vhuhosi ha Mphephu Ramabulana vha ri vha khou fushea nga zwo ṋekedziwaho kha khaṱulo ya khothe ya ndayotewa malugana na vhuimo ha Vho Toni Mphephu Ramabulana hune vha ri vha ḓo ḓivhadza maga a tevhelaho sa muṱa hu si kale. Muṱa vho ri ṱalutshedza uri vhege i ḓaho nga Ḽavhuraru u ḓo ri ṱalutshedza uri wone u ḓo ṱangana lini nga tshifhinga tshi sa fhedziho mbilu. Vha ḓo ṱangana nga tshavho. Hezwi vho kha hoyo muṱangano ndi hone hune vha ḓo kona u sedzulusa heḽi fhungo vha vhona zwa uri zwa zwino aya mafhungo a khothe a tshi kha ḓi ya nṱha na fhasi ri vha ro ita mini. Zwine zwa khou sumbedza uri kha hoyu muṱangano une unga vha hone ndi khou humbulela uri vha ḓo kona u ri fha dzina ḽa uri hoyu muthu ndi ene ane a ḓo vha a pfareli zwa zwino u swikela ha zwezwo tshifhinga tshine haya mafhungo a dzi khothe ngauri hayo a zwanḓani zwashu u swikela zwezwo mafhungo a dzi khothe a tshi ri vhudza na zwa uri a tshi kona u fhelela. Ndingedzo dza u wana vhupfiwa ha vhone vhaṋe Vho Toni Mphephu Ramabulana a dzi ngo vhuyedza tshithu.